Deithor Police Station keparlo Angjok Terang lapen Dolamara Police Station keparlo Kohora Phumen Ingti arong along ingnam a-ingnar pen ajok kesung kepho atum aphan MAC Richard Tokbi ahin pen tongsekot pen kerap kapajirdam. Langthe langpleng apor nanglisi ingnam angnar atum kachopanji aphan adim kadure ajok rong arlo nanglutsi bari bithung ajo kacho-e athe sere phenu parok jangphong heihui kapanahok abirta ilitum arjulongbomlo. Lason thakthaksi kedamtang Jangmipo niphai 26 aningve Deithor Police Station keparlo Angjok Terang amekar Biren Teron ahem ajo porphai 11 malom ingnam angnar vang hamse hem sang kachotun chodang ahormu lapen kaprek kaprek ason phalangno tekanglo. Lasonthotsi Dolamara Police Station arlo Kohora Phumen Ingti arong Sar-et Bey ahem setame hem lapen hormu heihui phalangno tekang pu abirta longsi tongsekot pen adap apor Biren Teron ahem along an MAC Richard Tokbi amethang amat adim aklong paledamsi hem kachikimji aphan tangka pajir tekang lapen aning pathe tekang. Halapu Kohora along an alangli paledam un-edet pen ajok polling station secretary Binarson Terang aridengsi kerap papaledamlo. Kesung kepho ahemtun atum aphan tongsekot pen kerap kepaledam apot MAC Richard Tokbi aphan kachoro alamthe pajirpon. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.